Late nambat 6. Lungkham ciangin hehpih ding ngetna. Tang khatna. Topa aw, na heh laitak hong tai kei inla, lungsosa in hong thuhilh kei in. Tang nihna. Topa aw, thanem ka hih manin kei tungah dikna hong zang in. Topa aw, ka nguh ka tang na ahih manin hong damsak in. Tang thumna. Ka hin gim mahmah hi. Topa, bangtan vei hong sawt lai ding na hi hiam? Tang lina. Topa aw, hong kihei inla kei hong gum in. Itna kip neipa na hih manin keimah hong hon in. Tang ngana. Bang hang hiam cihleh sihna ah nangmah phat theihna om lo ahih manin, leinuai panin kua in nang hong phat thei ding ahi hiam? Tang gukna. Ka tautauna in ka gim hi. Zan sialin ka khitui in ka lup phah tuam a, ka kahkahna in ka lupna kawt dikdek hi. Tang sagihna. Dahna hangin ka mit mial a, ka galte hangin ka mit zung zaw semsem hi. Tang giatna. Siatna bawlte khempeuh aw, ka kiang panin kihemkhia un. Bang hang hiam cihleh Topa in ka kahna aw a za zo hi. Tang kuana. Topa in ka thumna za zo a, Topa in ka thungetna hong sang hi. Tang 10na. Ka galte khempeuh zahhuai-in genthei mahmah ding uh hi. Amaute in nungkikin maizumna thuak pah ding uh hi. Late nambat 6, tang 1 pan tang 10. Topa aw, na heh laitak hong tai kei in. Hih late in kisikkikna kibulphuh late guk lakah a kihel hi. Tua in mawhna hanga dahna late a dangte in Late 32, 38, 51, 130, 143. Laphuakpa in sawtpi sung Pasian hilhna thuakin mawhmai nading le damna ngah nading a kisam mite tungah Kha Siangtho humop thungetna tawh a hanthotna ahi hi. Late nambat 6, tang nihna. Hong damsak in. Pasian deihna zui-a a nuntak laitak mahin pumpi haksatna a thuak ciangin ka thuak ding mah hi ci-in thei kawmin laphuakpa in Pasian ompihna, tang lina, le kha nopsakna, tang thumna mah mansuah hi. Sawtpi a thuakna pen haksa sa mahmah hi. Pasian in hehpihna a nei ahih manin sihna dong thuaksak lo ding cih thei a, haksatnate a lakkhiatsak nadingin nakpi takin thu ngen ngam lo hi. Enkakna Jeremiah a lian 10, a neu 23 pan 24. Late nambat 6, tang lina. Kei hong gum in. A kisikkikpa in ama pumpi a dam nading, tang nihna, a masa penin a kha a dam nading le Pasian ompihna le a maipha a ngah nading thu ngen hi. Pasian lungngulh in a hehpih nading le a itna dingin kun hi. Tang 2, tang 4. Hehpihna le itna in Pasian pianzia hi a, thu um mite in tua Pasian ziate a ngah nadingun lungngulhin a nget ding uh kisam hi. Late nambat 6, tang 6na, ka tautauna in ka gim hi. Late gelhpa in lungsim buai-in kha thanemin tawlkhat sung om hi. Topa bek, Topa bangtan vei hong sawt lai ding na hi hiam? Tang 3na le tang 6 le tang 7 sungah ci ahih manin Pasian in thakhat thu-in kha nopna, a ompihna le a hehpihnate pia pah lo cihna ahi hi. Tang 8 le tang 9 sungah Pasian in ama hoihsak hun ciangin hong hehpihin thungetna hong za ding hi. Lungkia loin upna tawh Topa ngak zaw ding kisam hi. Etkakna, Late 13:1, Late 74:9, a hun a tun ciangin hong dawng ding hi, ci hi.